Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Pomwepa ndiye kuti tikupezerapo mwayi pa deski la adindo. Ine mtumiki wanu ndikhala ndili kumapemphero a msonkhano wa misasa wa Seventh Day Free Angel Adventist. Tikhala tikukumana Blantyre ku Chileka amati pa 10 ndipo tsikira kulowa msewu wa ku Dapu kupita kutsogoloko pamene mumakapeza 10 off akuti yopita kwa Mpenganjira patsogolo pakepo. Ndi pamene tikukachitira msonkhano wa misasa. Ine ngati mtumiki ndamene ndikukayima mu msonkhanowu kuthandizana ndi abale ndi alongo mzigawo za mauthenga, mziphunzitso ndi zidziwitso. Msonkhano wa misasawu ukuchitikanso ku Lilongwe kulowa pa 6 madzulo pamene mudzakhale kuti tikulowa pa 7 dzuwa likadzangolowa October. Ukuchitikanso ku Lilongwe umenewunso mu Lilongwemo ukuchitikira ku dera lina limene limatchedwa kuti Mwambakulu. Mukafika mtunda wa area 25 kutsogolo mupeza Zenza. Kutsogolo kwa Zenzako ndi kumene kuli kamzinda kadera kotchedwa kuti Mwambakulu, mudzi otchedwa Mwambakulu. Kumene ndikakhale kumeneko kuchokera pa 6 pa 7 ndi pa 8 ngati masiku atatu. Limodzi ndikayenda kupita ku Blantyre kumene ndikapangenso mapempherowa kuchoka lachinayi, lachisanu ndi tsiku la Sabata. Ndikuti pa masiku 7 amene anthu amayenera kukhala m'misasa, kwa ineyo tsiku limodzi ndiloyenda. Ambuye akudalitseni patakhala kusintha ndi kudziwitsani. Mutumiza uthengawu kwa magulupu ena makamaka kwa atsogoleri adindo mwadziwitsa kuti ine mtumiki ndikupita kukapanga msonkhano kumalo awiriwa. Ndikakusowani kuti tikacheze ziwiri zitatu kulimbikitsana, komanso mukakhala pafupi ndi ine m'bale wanu kulimbikitsana ziwiri zitatu zimene mwalephera kundilimbikitsa pa audio kapena pa gulupu kapena pa gulu la anthu. Mutha kuthandizana nane paseri patokha pamene tikukakumana kumeneko. Ambuye akudalitseni.